Олег Алексеевич вӗрентӳ системи пирки калаҫа пуҫларӗ. Ҫак вӗрентӳ системи пӗтӗмӗшле унӑн аталанӑвӗ пирки тата унӑн тӗллевӗсем пирки ҫак хӑйӗн ҫырӑвӗнче палӑртса вӗрентӳ системипех вӑл ҫак пирӗн хамӑрӑн патшалӑх канашне янӑ ҫырӑвне вӗҫлерӗ. Питӗ кӑмӑллӑ, мӗншӗн тесен эпир сирӗнпе хамӑр вӗрентӳ системинче ҫынсене специалистсене хатӗрлемесен тата патриотизм туйӑмне аталантармасан эпир хамӑрӑн ҫӗршывшӑн тивӗҫлӗ ҫынсене хатӗрлейместпӗр, тивӗҫлӗ унӑн гражданине хатӗрлейместпӗр. Ҫавӑнпа та пӗлтӗр туса иртнӗ ӗҫсем пирки пӗтӗмӗшле каланӑ хыҫҫӑн кӑҫал паллах пире тӗллевсем лартрӗ. Вӗсенчен пӗрне калама пулать, пирӗн хамӑрӑн чӑваш халӑхӗн историйӗ пирки тата чӑваш халӑх Чӑваш Республикин историне эпир кӗнеке ҫине хывса хамӑрӑн ачасем патне ҫитерес ҫав пек тӗллеве пурнӑҫласа кӑҫал эпир паллах ӗнтӗ ҫак ӗҫе тӑватпӑр.